Sé odokké appé sé íngí ongo bajinam dé. Sé mula, mula sém supak tiggel dopoyé. Borirana. Mula sé tiranna doporak dé. Hi guys, appíngém kumríksudung, Emon Pegu YouTube channel kané takamém. Silo ngo nolum apin dogela video sém dekhai pamna médung. Silok video sé oinu step lokké, oinu video ngé mane angupé bonaidung silok video sém. Ngo silo apin doyé, apin do okokkom doyéné lasor ongo appí émna. Édémík nolum dekhaiyé, odokké video sém nolu skip mapé katíl dulangka. Silok video dé kapé iyéji nolu appíngé kalang last dopé, odokké video sém supak start laboi, nolu skip mapé katíl dumílopak, kapodopé kayé video sém, édémík nolum silokké video sém angup bonaidung, odokké katíl dulang nolu video. Guys, supak ngo potu lasor langgela apin doyé, nolum silo ngo kapé apin doyéji édémík dekhaiyé, sé potu lasor supak rarubong, ummém sin pardor takbo. Supak ngolukké lasor obok abong potu lasoré, odokké supak idé mula sém rasalíkyé, ummé dorom dorompé doradung, ralíkbopé. Hé mula sém supak ralík takbong, hé mula sém supak ranggela odokké sé lasoré. Silo nolum ngo kapé apin doyéji édém video dém dekhaiyé, nolu skip mapé katíl dulang. Dokan ora odokké sé mula ralíkodung. Odokké guys, ngolukké ongom dekko jiaila létak, obí pata ngoluk ongkamna. Íngí ongo lígum ongo jiaila létak, odokké supak irok lalen gela ngo bajila sin doyé. Supak ngo ongo sém lalen gela, nolum baji gela apin donam dém néngkan biyé, nolu video sém katíl dulang, ong kídí sé dokan ora íngí ongo. Supak guys, mulam ralé takbo. Lasoré lang mulé aikabong. Ongom supak bajiyébong, ongom nang appém, alu gutiyém. Hé mularé. Odokké guys, íngí ongo kídí sém supak aki kipungam takbong, supak íngí ongo sém bajiyé. Mojapé. Nolum ngo ongo bajinam dém dekhai tomang, odokké ongo sé supak obok abong bajilet takbong íngí ongo sém, odokké supak appí dém bajiyé, appí bajinam dém sin nolum dekhai lamayé, obo obo namo dém dekhaiyé, bajilet nam dém. Supak odokké appém sin bajilet takbong, sé pajab appé, odokké dokanopé bajilet takbong appí sém sin. Wow, dokané appí. Sé odokké appí dé, odokké sé íngí ongo dé. Odokké sé alu guti bajinam dé, odokké sé potu lasor, mula. Supak ngo guys doyébong, nolu video sém skip mapé katíl dulang. Biscuit dona pak toy. Hey. Mi ulung ma. Sé mula, mula sém supak tiggel dopoyé. Borirana. Mula sé tiranna doporak dé. Lasor sé ajjok kokam dak dé. Ajjok dopomang. Mula ran kintu tilik dan na dopora. To, to. Ngo dém baji dakdo dekkunémpé kadagai supak ajjo ikang émna mérupé. Inyong appídém dokulamai atéronga. Émpila akém létung. Appídém dokulpé émla aké surye. Riyan. Riyan bí. Ha? Riyan bí. Okkom dan. Hey. Aham duto. Aham du potopan. Gerto papala. Gerto. Gerto, lubung kinama. Riyan. 4 minute 2 second. Odokké guys, supak dongaptagbo. Kamaya, doruk tiruk kídídé. Dongamnam kídídé. Apin kotom kabong, odokké lasore dungka ajjouko. Mula he hin dungka, odokké ong apí ajjouk dungka dokuttobong. Uwa bona. Siloké video dé souwa pabong, kapé video sém katoji like, comment, share, appíngé ibilang.